Il était breton bretonnant, quelque peu baron, mais baron sans terre, et le titre lui importait peu. Il avait été mis au monde pour défendre les faibles et protéger l'innocence. Dans le creux de la nuit, son esprit se perdait dans des souvenirs d'enfance, où la mer et le vent lui murmuraient des récits d'aventure et de liberté. Ne parvenait plus à lui apporter le réconfort d'antan. Il était si ravi qu'il tentait d'oublier les périls qui pesaient sur lui, une tâche de plus en plus ardue. Il commença par préparer le réchaud et l'allumer avec des copeaux, attisant le feu, faute de soufflet, avec son tricorne. Mais ses pensées étaient ailleurs, perdues dans un passé révolu, loin de toute quête de vengeance. Il n'avait que 3000 francs en poche, et s'était juré, en cas de perte, de jouer plus prudemment, refusant de se résoudre à emprunter au cercle une somme qu'il aurait dû restituer avant de quitter Saint-Malo le lendemain. Il n'était pas homme à se laisser convaincre facilement, mais la solitude pesait lourd sur son cœur. Lorsque la porte s'ouvrit, il était prêt à l'accueillir. Il la reconnut à ses cheveux blonds cendrés, et s'exclama avec surprise, « Vous ici, mademoiselle? Quelle mésaventure vous amène ?» Elle était à cet âge où le cœur s'éveille et possédait un charme suffisant pour captiver. Rayonnant, il s'approcha d'elle, main tendue prête à l'enlacer, pour déposer un tendre baiser sur son front offert. Il la surpassait en tout, mais une tristesse insondable teintait ce geste d'affection. Il tenta néanmoins de se justifier, espérant mener une conversation banale, mais le poids de la solitude rendait chaque mot plus lourd. Le silence qui suivit leur rencontre était saturé de non-dits, un voile de mystère et de tension enveloppant l'air autour d'eux, épaissi par une mélancolie partagée. Prise de panique, elle courut vers lui et aurait certainement croisé son chemin s'il avait pris la direction de l'allée des Chênes. Leur solitude commune, pour un instant, semblait moins accablante, mais la tristesse qui imprégnait leur existence restait, un rappel constant de la fragilité de leur bonheur éphémère.